Mawa wabwino Amalawi onse konse kumene muli chigawo chino chakum'mamawa. Choyamba ndikufuna ndithokoze mtundu wonse wa Malawi umene wakhala usana ndi usiku ukupita kukaona mayi Kaliati. Ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha mgwirizano wanu umene munawika pa mayi Kaliati. Chachiwiri, ndikufuna ndithokoze zipani zonse zotsutsa, azisogoleri onse otsutsa amene munatenga gawo kupita kumakaona mayi Kaliati. Komanso ndithokoze ma individuals amene akhala akupita kwa mayi Kaliati. Ndikufuna ndikuyamikireni koposa. Amalawi, kumangidwa kwa mayi Kaliati is a second downfall ya chipani cha Malawi Congress Party. Kugwa ndi kutha kwa chipani cha Malawi Congress Party kunayamba tsiku limene kunachitika chinthu chimene chikutchedwa kuti ngozi, koma till now anthu sitikukhulupirira kuti inali ngozi kapena zinali zongopanga. Tsiku limene lija ndimene chinali chiyambi cha downfall ya chipani cha MCP. Ngati eni ake sakuzidziwa zimenezo, ndikufuna ndawuze kunena kuti chipani cha MCP pa imfa ya anthu 9 aja chinayamba kuchita value kuchokera pamene paja. You made a big mistake, a big big mistake kukapanga zimene zija. Secondly, mistake yachiwiri, mwakamanga mayi Kaliati. Tikazifufuza nkhani zili mkatimu ndizomvetsa chisoni. Nawo mayi Kaliati akutitu mmene akunenera abomawo akuganiziridwa kuti amafuna kupha president, nde anatengedwa ndikuayika muchitokosi. Okay, it's fine pa malamulo, chifukwa malamulo awo akunena kuti waku Southern Region kapena wakumpoto akuyeneka kumangidwa, koma anthu amene akupanga zolakwika mu Central Region komanso anthuwo ndachipani cha MCP, they are not supposed to be arrested. Ndi mmene malamulo a dziko la Malawi panopa akuyendera. Nde funso langa linali lonena kuti mkulu amene, brigadier amene anachosedwa ntchito ponena kuti akufuna kuwapha Achakwera ndi anyamata awo awiri, asilikali awiri, anachosedwa ntchito powaganizira kuti akufuna kuwapha Achakwera, sanatengedwe ndi kukamangidwa ndi kukapasidwa ma charges. Zasiyana chani ndi mayi Kaliati amenenso nawo akuganizidwa kuti amafuna atatero? Chimene mungadziwe achipani cha MCP, kunjako Amalawi ndi okwiya ndi chilungamo chake. Vuto mmadana ndi munthu wonena chilungamo, koma ndikufuna ndikuwuzeni chilungamo. Chilungamo chake ndichonena kuti Amalawi sakufunanso chipani cha MCP. So ngakhale mukupanga maplani onena kuti mufuna mubere chisankho, sizizagwira chifukwa Amalawi eni sakukufunani. Akufuna asankhe zinthu zina za zimene azione kuti izi zitithandiza. MCP muzakhumudwa kwambiri kuona kuti Central Region ndimene izakumalizeni. Ndipo ndifuna ndipemphe nonse amene mukuchokera chigawo chapakati, kalembeseni, chifukwa kumene koko kwaperekedwa mwayi ndi MCP onena kuti anthu alembese. Kumeneko kulibe kunena kuti. A inu mwachepa, inu usinkhu kulibe kumeneko ku Central Region. Nde ndifuna ndipemphe anthu aku Central Region ochuluka nonse amene muli mwa mpingumu, tatiyeni mukalembese. Kuna Mitete, tapitani mukalembese. Tonse amene tili kumene kukutchedwa kwa Msundweko, tatiyeni tikalembese. Si onse akwa Msundwe amene akuchita benefit ndi boma la MCP. Akumbavi, tiyeni kubwalo la ndege Kamuzu International kwa Ngwangwa, tiyeni tikalembese mu nyinji. Ndi chovotera chathu, ndi chipaso chathu, ndi chimene tikakhome msomali womaliza 2025 wonena kuti munthuyu sitikumufuna. Ambiri akukhala ndi mavuto m'madera mwawo. Mavuto amene akukumana nawo ndionena kuti akapita kukalembesa akubwezedwa. Ena mpaka kumayankha zamwano, kumayankhula kuti zakukhotizo ndi zakukhoti, ife zimenezo sitikuziziwa. Are you sure simukuziziwa? Are you sure? Are you a real Malawian? Ungamauze anthu kunena kuti zakukhoti ndi zakukhoti. Are you a real Malawian? Kukamuuza munthu amene wamva yekha kunena kuti aliyense ali ndi ufulu wopita kukalembesa, katengeni kalata kwa mafumu kuti mukalembese. Now somebody, just because walembedwa ntchito imene kumapeto kwake akakupase 2000 rand, akakupase 3000 rand, change cha mabwana ako, iweyo ukauze anthu ovutika, anthu osauka, ukauze zonena kuti zakukhoti ndi zakukhoti. Sukudziwa zonoti kutenga temberero. Nonse amene mukukumana ndi mavuto osiyanasiyana, ayimbireni a Boni Kalindo telefoni yawo. Ine ndikumapereka nambala yanga, munditumizire mauthenga, ma audio, munditumizire ma audio, mundilembere ma message kwakuti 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 kukuchitika zakuti za. Musaope, kandi headmaster amene akupanga zimenezi, titumizireni ifeyo. Pali mpopo timaulusa paja, ife sitimanyengerera. Palibe kuti awa tabise zina, iyayi. Akamayenda anthu azimuziwa kuti munthu uja tundu uyu amanena ali mpopo uja, cholinga azipanga manyazi, mwina anthu nkusintha. Tikukonzatu dziko lathu. Ena mmaona ngati kuti tikulakwa. Tikukonza dziko lathu, tikufuna dziko lathu likhale dziko lonoti aliyense azilinyadira, ngati mmene anthu akunyada kuluchenza. Kuluchenzatu anthu anagula mafuta titangoyankhula ife pali mpopo, filling station inasegulidwa. Amayi Zimbiri, namba yanga kuluchenza mukhale nayo kuti ndizikuwuzani, thamangani pakuti mukapange zakuti zakuti. Zina ndisamayankhule pa Limpopo, chifukwa mwina tizamba kumathawisanso okubawa. Inu anyamata atatu amene mmagulisanso mafetereza anu a fake, ndamva mwasintha mayina anu. Ndidusanso pompo ndione makomamo kuti mwalemba mayina anji. Ndinayankhula kuti onse amene anatengeredwa ziphaso zawo apaluchenza tikumane. Nde anthu ena 10 anabwera, anali azimayi, koma chifukwa cha nthawi tinalephera kuti tipite kumaloko. Nde ndikufuna ndinene, sinu anthu 10 okha, ndipo musaopsezedwe. Nditumizireni mameseji pa nambala yanga iyi, 078 161 6727. Ndimakhala 24 hours pa line, mundipeza. Tifuna tikonze kumene mukuthamangisidwako. Mutiuze kuno sizikuyenda bwino chifukwa cha zakuti, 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 zakuti. Cholinga azipani zotsutsa amene ali kumadera kumenekoko apite akaone kuti mavuto ali kumeneko ndi otani. Ndithokoza Amalawi nonse konse kumene muli. Ndi chikhulupiriro ambiri tayamba kupenya tsopano, chifukwa tikukuwuzani zoona zenizeni zimene zikufunika kuti zichitike. Inu a Commission of Inquiry, ndikufunirani zabwino zonse. Tizingodikira zimene muti mubwere kumeneko ndi zathu zimene tili nazo kale. Komano ife Amalawi sitikukhulupirira Commission of Inquiry imeneyi. How come munthu amafuna kumpha president, lero munthuyo akutengedwa, tiye ukakhale mu Commission of Inquiry? Amalawi, there is sense. Mukakhala pamene popo mukupaona bwanji? Palibe sense. Munthu amafuna kukupanga chipongwe, unamchosa ntchito, ndiye ndikamtenganso moja ndi umafuna ndikupase ntchito kuti upange kafukufukuyo. That means there is a reason behind. Ndefe Amalawi sitingamasekerere zopepera zopusa ngati zimenezozo. Ndili ku Lilongwe, ndichoka nthawi ina iliyonse kupita ku Blantyre kuti ndikakumane ndi anthu ena ku Mulanje. Masiku anga a holiday tsopano akupita ku Malechereche. Inu amene mmati 3 days ikamatha amalata 3 days tikhala titangwira Mtanyiwa, panotu yapitirira pa 3 days. Lero tikuthamangira tsopano, I think tikuthamangira tsopano ku 1 week. So nthawi ina iliyonse ndikhala ndikunyamuka. Inu ma CID a polisi amene mwapasidwa ntchito ndi kulonjezedwa ndalama kuti mukangompeza ameneyi tikukwezani maudindo, mwasala ndi masiku ochepa kuti mundigwire ndikutinso ine ndikhalenso ndikutuluka. Mukangondilephera ndiye mwandilephera, chifukwa kumene ndizipitako ukoko ndiye kuli security yokwana kuposeranso mwina kumene ndili ku Malawi kuno. So ndati ndikuziwiseni a Kunkuyu, azikhale Ng'oma, kunena kuti nthawi yanu ndi ino. Ndili mu Lilongwe, ndamva zonoti pali anthu ena ku Escom akupanga, ndiye ndikufuna ndipenze ma information onse okwanira aku Escom. Ndikamauza Amalawi kuti aja amatibera ma transformer athu aja ndi wakuti, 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 wakuti. Ine ndimangofuna kutchula mayina chifukwa anthu asamavutike kunena kuti kudera kulibe magesi pamene alipo munthu wina amene akuchita benefit. Pali anthu amene amagwira ntchito ku polisi koma analembedwa ntchito ku Escom, ndi amene akubweretsa mavuto mu Lilongwe. Ndiye ndikufuna anthu aku Lilongwe muziwe kunena kuti magesi akumazima aja ndi wakuti ndi wakuti amene akupangisa kuti mtawuni ya Lilongwe musamakhale magesi, anthu amene akuba ma transformer. Ndikachoka pamenepo ndifikanso ku Thyolo. Ku Thyolo ndikafikanso ku Mulanje, ku msika wa Njala. Kumeneku ndamvanso kuti kuli zawo chifwamba, achina Manyeka akuti mwayambanso kuwapha anthu kumeneko. So Amalawi, tiyeni tonse tibwere pamodzi ngati tikufuna dzikoli tiliphule. Ino apolisi, ife tikumenyerani ufulu kuti muzakhale pabwino, chifukwa inu mumagwira ntchito mboma limene lilipolo. Ndiye tikufuna boma limene likubweralo lizakhale boma lonena kuti apolisiso nanu mukhale apolisi olozeka ndi chala. Ana akamaona azisilira kuti ndimafuna nditakhala wa polisi. Panotu ana akukana atu kunena kuti ine sindingakhale sindikufunanso kukhala wa polisi, ndilembedwe ntchito ndizikasaka Mtanyiwa. Ana atu afika saizi yotero, ndikakhale wa polisi omwe agwira a Boni Kalindo. Ndikakhale wa polisi woma msaka wa Bakili TV. Ana afika saizi imeneyo, koma tifuna ana azinyadira kuti ife tifuna ku polisi, tifuna dzikoli likhale bwino. Ndi Amalawi nonse konse kumene muli, chigawo cha kumamawa, ndikufuneni zabwino pamene tili kudikirira kuti kodi timve chani lero mpulogalamu yathu ya Nkhanga Zaona. Ambuye akudaliseni nonse, zikomo kwambiri.